Srećeš da si došla u reality, evo ti. Nego me zove iz Jel ti je lepo u realityu, jel jeste? A? Jel lepo da se kuneš u svoje decu, ja? Jel ti je lepo da se kuneš, jel ideš da plačeš sada tamo kako nisi mama? Naravno, mama nije plakala. Ne plaču, više ne plaču. Klošarko smrdljiva, jebem te usta smrdljiva. Evo ti, a? Evo ti, pa šta sad, što me ne gledaš klošarko pljeva? Što me ne gledaš klošarko pljeva, ajde? Što? Što jebem li ti sve, ti jebem mrtvo? Na kraju su ostali. Na kraju posla, smiješ da to nije. Da, samo skonjuš. Nije mi bilo do novca, ni do čega, nego jednostavno što me zove kulirao. Tako sam se ponela. Si ovde sigurnija, ništa te jebe mrtva, a? Ajde, pričaj malo o deci, kako si dobra majka, kako možeš da pregaziš preko svega, da bi došla ovde malo, da uzmeš neke parice, da vidiš zvezdana. Ajde. Jeli govora? A, govnarko, smrdila, jebem ću ti usta, ja ću tebe jebati usta, ti to vrlo dobro znaš. Klošarko raspala ona, smrdila. Deca su ti, bre, kao ako da možeš se kuneš u njih, ti nekom pričaš, bre, jebem te usta, ona smrdila, bre. Klošarko prljava, govno jedno smrdilo, jebem te usta prljava ta. Znaš, znaš, govno smrdilo jedno. Jebaću te usta ovde, jebaću te usta, klošarko smrdljiva, vidjet ćeš svoga, vidjet ćeš i sve to što ti meni pretiš, jebaću ti ja usta smrdljiva, ona. Ja tebi ne pretim. Jebaću te usta smrdljiva, govno jedno što se kuneš u decu, pičko smrdljiva, jedna klona kladioničarska i kockarska, kao što pokazuješ juče, jebo sam te usta ja, jebo sam te za usta za svaki ovo je moj što se, pravo si, za svaka ovo što sam se isekao i bacio i to, da sve ću da ti naplatim, sve ću ti naplatim. Smrade govnarski, smrade one prljavi, da ti jebem usta smrdljiva. Vidjet ćeš, vrlo dobro to znaš, vrlo dobro znaš, govno je. Ne, ne, pretila si ti meni, ja ću samo se brano, pičko je jedna smrdljiva. Klošarko, klošarko je jedna, ti znaš da si klošarko, imaš šta ima da ti pričam, da si furvetjena i da si varala se. Što ne kažeš da si varala muža, klošarko, tvoj muž svoj zna to, pičko je jedna, mrtva, znao ceo grad, jebem li te usta, ona lažljiva. Češ da pozoveš njega da pitaš, pa i on znao, mamu ti jedan da ti ja jedan, kao i sve što si radila. Ma šta da se ispucam, klošarko, jeba ću ti mamicu u pičku, ja. Polako, polako, vidjet ćeš, vidjet ćeš, vidjet ćeš kad izađeš, klošarko, vidjet ćeš kad izađeš. Šta ćeš da mi uradi? Ta ćeš sve da vidiš, šta je kako, tebe, pa neću pričit na kilometar od tebe, raspala ona, smrdljušo jedna. Šta te vole, kurac, šta ću? Samo ti neće ostati na ovo svemu, da ti dođeš nekome da zabadaš noževi i da me nabadaš još uvek. Jebo sam te usta, smrdljiva ona provoda, jebo sam te usta, jebo sam te usta, da znaš. Stavljamo, sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš. Sad ti neće dati jedan dan da se smiriš. Jedan dan da se smiriš, bolesnice jedna smrdljiva. Bolesnice smrdljiva jedna ona. Što voli svoju decu. Imaš svoju devojku. Puši kurac, klošarko ona. Uživaj tamo, šta ti se mučiš oko mene? Mučim se što gledam klošarku, gledam govna cinkaroška u kojoj mi sedi ispred nosa i prdi još. Ne znam šta sam ja cinkaroška. Viš klošarko bre, jedna ona bedna. Ovde ti cinkaroš, ne ja. Ja cinkaroš. Mene. Zvezdane, zvezdane! Još jednom reci. To pričaš ti o meni, pričaš o da najgore stvari. Pudim ti se u život svoj. Ne možeš to da pričaš o mom životu. Još jednom mi reci. O mom životu ne možeš. Još jednom mi reci. Neću vrlo. Još jednom mi reci klošarko. Neću. Nećeš ti mene da platiš ovde. Kurim ti se u svoje dete. Još jednom mi reci. Da je ovo. Jebo sam ti sve po spisku, mrtvu mamu. Jel znaš? Jebo sam ti sve po spisku. Jebo sam ti mamicu u pičku ovu, da znaš. Nećeš ti moju porodicu i mene i moj život da platiš, nećeš. Ne dam ti više. Ne dam ti više. Više ti ne dam. Više ti ne dam. Više ti ne dam više. Ništa ti više ne dam. Ne provociram, branim se. Sad se ja branim. Ja se branim. Nećeš ti mene više jebati. Nećeš ti mene više jebati. Nećeš spavati, nećeš spavati se u život. Nećeš spavati jedan dan. Spavati jedan dan nećeš. Neću da se plašim, bre, ja više, bre, života svog, bre. Neću.